Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Патӑрьел районӗнче те ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе пулчӗ. Хирти Пикшикре вӑл сӗт тирпейлекен цеха уҫнӑ ҫӗре хутшӑнчӗ. Унта ял халӑхӗнчен йышӑнакан сӗт пахалӑхне тӗрӗслекен лаборатори, ӑна савӑтсене ярса хатӗрлекен цех, сыр пӗҫерекен производство ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ регион ертӳҫи. Сӑкӑтра тухтӑр амбулаторине уҫнӑ ҫӗре те хутшӑнчӗ. Малтан ку вырӑнта ҫӳп-ҫап купи пулнӑ. Молочные зори кооператив ҫине тӑнипе ҫӗр лаптӑкне йӗркене кӗртнӗ. Ҫак пӗрлешӳ инвестор пулсах кунта ҫурт ҫӗклеме пуҫлать. Сӗт завочӗ пӗтӗмӗшле ӗҫлесе кайсан талӑкра 200 тонна таранах чӗр тавар тирпейлеме пултарать. Хальлӗхе ку кӑтарту 100 тоннӑпа танлашать. Ҫӗнӗ цех уҫма республика хыснинчен 40 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Чӗр тавара Патӑрьелӗнчи тата кӳршӗ районсенчи пайщиксенчен, ял хуҫалӑх предприятийӗсенчен туянаҫҫӗ. Ҫак кооператив хушма хуҫалӑхсене кӑна мар, тата фермерсене, колхоз мелӗпе ӗҫлекен предприятисене те пӗр ҫӗре ҫыхӑнтарса вӗсем туса илнӗ сӗте тӗрлӗ енлӗ продукцине тирпейлесе малалла вӗсене сутма май парать. Ҫакӑн пек ӗҫе йӗркелени чӑн малтанах, паллах ӗнтӗ, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тӑвать. Халь ӗҫлесе пыракансене ҫулталӑкӗпех пӗр хакпа сӗте сутма май парать. Ҫакӑн пек ӗҫе йӗркелени, паллах ӗнтӗ, ҫынсен пуласлӑхне шухӑшласа, тӗллевӗсене ҫирӗплетсе вара ҫавна планлама май парса пырать. Паянхи кун эпир сутса илетпӗр сӗтсене 26-27 тенкӗпе. Малашне хаксем ӳссе пыма шутлатпӑр ӗнтӗ. Продукт уже хатӗр продуктсене сутнӑ вӑхӑтра лайӑх рынок ӗҫлесе кайсан, кӗрсе кайсан рынока хакӗсем тата ӳссе тесе шанса тӑратпӑр. Кунта сутлӑха сӗт, тӑпӑрчӑ, сыр хатӗрлеҫҫӗ. Паян пӗрлешӳре 20 ҫын вӑй хурать. Предприяти хӑват илме пуҫласан ӗҫ вырӑн шутне самай ӳстерме палӑртаҫҫӗ кунта. Пирӗн ҫӗршывӑн ял хуҫалӑх министерствин программисемпе тӗрлӗ программӑсем пур. Ҫак программӑсемпе усӑ курса ҫакӑн пек кооперативсем уҫса пӗрлештерсе тӗрлӗ тирпейлекен предприятисем тума пулать. Кунти завод вӑл пирӗн саккӑрмӗш или тӑххӑрмӗш пулчӗ уже. Вӗсем сӗт тирпейлекенсем те, аш-какай тирпейлекенсем те, пыл тирпейлекенсем те, тӗрлӗ производствӑсем пур. Ытларах ӗнтӗ кунта активлӑ ӗҫлесе пыраҫ Патӑрьел районӗ, Шупашкар районӗ, Канаш районӗ, Урмар районӗнче предприятисем пур. Паян эпир кунта пӗтӗм район ертӳҫисене пуҫтартӑмӑр. Кӑтартма шӑпах мӗнле ҫак Патшалӑх пулӑшӑвне усӑ курса ялсенче тӗрлӗ предприятисем ӗҫлеттерсе яма пулнине пурте курччӑр тесе. Хальлӗхе завод Самар, Владимир, Мускав облаҫӗсене, Тутарстана, Марий Эла хӑйӗн таварне ӑсатать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кооперативӑн тата та ытларах регионпа хутшӑнса ӗҫлеме май пуррине палӑртрӗ. Олег Николаев Сӑкӑт ялне те ҫитрӗ. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗ пулӑшнипе хӑпартнӑ ҫӗнӗ тухтӑр амбулаторине уҫнӑ уява хутшӑнчӗ. Объекта хута яма хыснаран 22 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ытларах пайне федераци бюджетӗнчен панӑ. Ял-йыш ҫӗнӗ медицина ҫурчӗшӗн савӑннине пытармарӗ, кӑмӑлтан тав турӗ. Кунта процедура, сывӑ ача кабинечӗсем, кӑнтӑрла выртса сипленмелли палата пур. Вӑл таврари ялсенчи пин ҫурӑ ҫынна пӑхса тӑма пултарать. Район центрӗнче вара Патӑрьел районне никӗсленӗренпе 95 ҫул ҫитнине халалланӑ уяв иртрӗ. Олег Николаев Патӑрьелсене саламланӑ май малашне те хастар пулма, тӑван республика аталанӑвӗшӗн тӑрӑшса ӗҫлеме ырлӑх-сывлӑх тата вӑй-хал сунчӗ.